بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ngarendeleyao ne darsi yahatru, be sha pva zila zikao djiri zidjiri, sha lazima risubiriye, ba inde namna he zombo zinu dje namna ikao tsi mwa bado ke telefoni ketsina problemu, sha inu nde réseau ani hunu ndani ngapvafanywa hazi, halafu nge tsongeza wakati réseau ye roha, sha insha Allahu taala ngaidjo ulekeleya. Apvo nge dje namna ikao ndo mzidjuwao ili rendelee ne darsi yahatru, ikao riyandisa ngasi harumwa Suratul Jinni, ngaritsingodjo rudi randise mbapvi, risane kainu insha Allahu, ili kubaliya ritimizi hamu heze karama za Mnyezi Mungu. Dje namna ikao ndo razindisa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, se sura wa Suratul Jinni, yadje yaronese enamna wananyasi ho ulemengu wa kidjini, enamna ikao ndo warenge daawa ya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hawanika ilhamu, hawasindiha wadje usoni mwa Mtrume alayhi salatu wassalam, wadje weshiliye Kur'ani, wayamini, waroha pvala, wende hosoni mwa wanduzao, no nde madjini, wende wabalighisha izo warambua, wende waparo wanadamu, waparo wandru waka ho hawo, wakaueleze dini yinu, wakaueleze daawa yinu. Yo nde maana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala yamba ukaya, قل, wambiye bo Mtrume, أوحي إلي, tserewa wahi ni Mnyezi Mungu, أنه استمع نفر من الجن, pvadja délégation ya madjini waka shenda usiha, au mfukare usiha, wadja wakahwishiye Kur'ani pvo nakaisoma pvo asubuhi, فقالوا, wamba, wendo hawo wamba, إنا سمعنا قرآنا عجبا, rishiya Kur'ani ya mastaajabu, ya udjiviza, ni ratsuparo isha pvahanu, ya udjiviza mwanadamu, يهدي إلى الرشد, ikao ngayongowa wo mndru hwenda oharimwa endziya ya nyongo handro ya ulutufu ndjema. فآمنا به, sisi riyamini, ولن نشرك بربنا أحدا, na sisi à partir ya pvaha karina ushirikiza Mnyezi Mungu na hindru, ba pvala rika harimwa ujahiliya, rangu nda pvaha ngaridjo abandonner shirki, rindjiyo harimwa tauhidi. Tsimonesane hali yadjo harimwa surati Al-Ahqafi, baada wesa watimizi omwishiwe Kur'ani, waroha pvala, wende ho djinini, wende harimwa wananyawo, wakauwambiya izo ze nouvelles, ze bonnes nouvelles wazidjuwa. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن, esheleya bo Mtrume sara upuliya, ani risindiha mna djamaa wa madjini udja hosoni mwaho, wakati waka uswali ze ya subuhi, يستمعون القرآن, waka udja weshiliye Kur'ani iyo. فلما حضروه, wakati wadjo plasini haho wakahisoma, قالوا أنصتوا, wamba wananyawo ka namdaze mwishi, ngamwishawo mrongo uwo. إذن، فلما قضي, bo Mtrume yatimizi usome Kur'ani ila pvo tasi pvo asubuhi, ولوا إلى قومهم, ula mna délégation wa madjini, haroha hwendo, wakahenda wauno wananyawo ho djinini, منذرين, wawavertise, yaani wawambe ukaya, pvanu mwendo riwenda usi madjini, untsi mwendo mwema, hizo reshiya. قالوا, wende wamba wananyawo, يا قومنا, enyi wananyasi, enyi madjini hama ndasi, إنا سمعنا كتابا, hakika sisi rishiliya shiyo, أنزل من بعد موسى, ikao shisisiwa baada Mtrume Musa ila Taurat, مصدقا لما بين يديه, ikao ze ndrongoo zadjo harumwa eshiyo isho, sawa sawa ne zadjo harumwa e Taurat, shika udja shi ayidi shishitemvu. يهدي إلى الحق, Imaana ya الحق, ani يهدي إلى الرشد، يهدي إلى الحق. Ngashiparo wandru wadjo harumwa e kweli, wadjadunge kweli no nde tauhidi. وإلى طريق مستقيم. Ngashidjo shinyongowe wandru oharumwa e صراط مستقيم. قالوا, ani wandru wamba, يا قومنا, enyi wanama namrishiliya, namrishiliya, enyi wananyasi, أجيبوا داعي الله, na mdje mdjibu wo mparo wa Mnyezi Mungu, وآمنوا به, mumwamini, bimaana wawapara oharumwa ye ibada ya uamini, ya uabudiya Mnyezi Mungu, wawapara oharumwa ye imani, beka mdjo harumwa ye tauhidi, mdjo harumwa ye imani, يغفر لكم, Mnyezi Mungu ngudjo msamihini, من ذنوبكم, ye madhambi yanyu rema hurema tutu, ويجركم, ngudjo mhifadhini, yampvuweni baya, من عذاب أليم, yamhifadhi na adhabu ndziro, idjo kaudja maudu ntsihu ya kiyama. ومن لا يجب, amma ye mndru utsudjo djibu wo mparo unu, ومن لا يجب داعي الله, ye mndru utsudjo djibu mparo wa Mnyezi Mungu unu, فليس بمعجز في الأرض, katsina mba pouvoir pvontsi ya ushinda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, وليس له من دونه أولياء. Kana hundra mavoka, kana hundra wandru wa humnusuru, pvatsina Mnyezi Mungu, أولئك في ضلال مبين. Wandru wahara udjibu ye dawa ya Mnyezi Mungu, wandru wahara undjiyo harumwa ye tauhidi, wamba ngwabako harumwa shirki, في ضلال مبين, ngwao harumwa upotefu wa pvenuha. Haizo, e aya ila yofanana ze aya zinu tsika handza niredjeze, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن, wambiye bo mtrume ukaya, pvadja délégation ya madjini hosoni mwangu, wakati nakaswali ze ya subuhi, weshiliye Qur'ani pvo nisomao, فقالوا, wamba, إنا سمعنا قرآنا عجبا. Waroha wendo hawo, wakauwambiyo karishiya Qur'ani, idjipvao, idjipvizao, itriyao furaha, يهدي إلى الرشد, hula hamba يهدي إلى الحق, فآمنا به, yani ridungu. Ridungu ye Qur'ani yo riyamini, ولن نشرك بربنا أحدا, karina uparo shirikiza Mnyezi Mungu na hindru. E délégation iyo pvo yadja usoni mwa mtrume, wakahwishiliye Qur'ani, wadaza weshiya, Mnyezi Mungu awabuwe miyo, wayelewa, bahi pvo welewa, imbo seinde yatsongeza, rabalilwa ho mbinguni, ritsodjo uhayi, ho ride rarenge mba information. Ewa inde yatsongeza, pvadjezwe magardien ho winguni, ritsodjo djo uhayi ho. Masha Allah. Haizo, yala madjini wandiso swifu ze swifa za Mnyezi Mungu wamba ukaya, وأنه, no uka hakika, ngwambao wananyao, تعالى جد ربنا. Ye swifa yahe mfomi watru itukuha yende hadjuyu, bimaana ukaya, ezitrendwa za Mnyezi Mungu, nezi ifalu za Mnyezi Mungu yakaofanya, le bumbwa yaumba, nezitrendwa yakaofanya, no utukufu wahahe, wende dju kabisa, udju mwahe kapvatsi. Haizo ngwahaniyao Mnyezi Mungu kabisa ukaya, ما اتخذ صاحبة. Mnyezi Mungu katsina mdrumshe, kadjazuwa ukaya kena mdrumshe, kadjatamani ukana mdrumshe, ولا ولدا, ba hadja mzale wana. Emadjini wahaniya Mnyezi Mungu uka katsina mdrumshe, wahaniya Mnyezi Mungu uka katsina mwana, apvo nge yapvo emadjini, wo kayiri raha ne ma chrétiens. Emadjini, wo kayiri raha ne Mayahudi, hauka Emayahudi wasubuti wamba Uzairu ibnullah. Uzairu nde mwana wa Mnyezi Mungu, wa attribuer Mnyezi Mungu mwanamme, nanu wanaswara wa attribuer Mnyezi Mungu mwana uparwa Isa, Isa ibnullahi, subhanallah, emakafiri waka Makka mamushirikina, wasubuti wamba الملائكة بنات الله, emalaika iyo nde ndzade ya Mnyezi Mungu, ndo wana wa Mnyezi Mungu wanawashe. Idhan, emadjini, wo kayiri raha ne mamushirikina, wo kayiri raha ne Mayahudi, wo kayiri raha ne wanaswara, hauka emadjini wamba ukaya, ما اتخذ صاحبة. Mnyezi Mungu katsina mdrumshe, ولا ولدا, au mwana. Haizo, iyo nde swifa emadjini, wayelewa, wakahenda weleze owanduzao. وأنه, no uka hakika, كان يقول سفيهنا. Esafihi wahatru, esafihi wahatru hakaudopvira ye hamba, على الله شططا. Hakaudopvira ye kaza Mungu ndrabo, na hwambila Mnyezi Mungu mirongo yatsu lazimu. Esafihi hunu ndo mze Bilisa. Mze Bilisa, shetwani, haka udopvira yefanya kampanyi ya ukaya, Mnyezi Mungu ngena mwana, Mnyezi Mungu djau, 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 djau. Haizo nde mana wamba ukaya, وأنه كان يقول سفيهنا, ani yimkini heke Bilisa waye, au nde ni safihi, yasubuti yamba Mnyezi Mungu ngena mwana, yasubuti yamba Mnyezi Mungu ngena shirk. Apvo kaye nde hini mndru safihi, nde ni mndru ushirikizo Mnyezi Mungu na hindru, ewa handani Ibilisa, ilo ndele safihi kuyu, na ne mamushirikina waabudiya wendru itso Mnyezi Mungu, wo masufahau, wo masafihi. وأنه hakika يقول سفيهنا, ye safihi wahatru, le djindru la pewo usoni mwatru no shetwani, hado hamba على الله شططا, haka udo kaza Mnyezi Mungu ndrongo zatsu lazimu, hashirikiza Mnyezi Mungu na hindru, hakaza Mnyezi Mungu ndrabo, haka udopvira ye, yamba mirongo ya batwale mana شططا, mirongo itsona mba sansi, mirongo ya ndrabo, mirongo ya, hama nde mirongo rirongoa we duna ya mwiso, haina mraba ngu tsamba شططا. Ni mirongo ya peu, mirongo ya nyunyi, mirongo itsona valeur. Hosubutu wambe Mnyezi Mungu ngena mwana, yo قول شططا. Hosubutu ukaze mtrume ndrabo, yo شططا. Na Mnyezi Mungu hamba قولوا قولا سديدا. Na mdo amba mirongo mema, ilo juste, ilo minyongoofu. قولوا قولا سديدا. Kambwaze hanywa zahanyu, na mwambe mirongo ya sibuzi, na mwambe لا إله إلا الله, na mwambe محمد رسول الله, na mwamrishe ndjema, na mharaze mbi, na msomeshe, yo nde mana قولا سديدا, na mlauliane ndro, sha mtsambe قولا شططا. Mtsingari Bilisa safihi, mdo amba شططا. Apvo mwelewe mana ya قولا شططا. Haina mndru urongoa ndrongo hombi, iyo قولا شططا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Esafihi yaka ukusudwa pvanu Ibilisa, nane ni mndru yadunge Ibilisa, ufanyo kampani za shirki, ufanyo kampani za usafihi na ukafiri. وأنا, imagine ngo ateste uwambe ukaya, وأنا ظننا, hakika si isi, rika udhwani, rika ufikiri, أن لن تقول الإنس, ukaya wanadamu kwana hwamba, والجن, nane madjini, kapvana ubuha wanadamu au pvabuhe madjini, wambe ndri, على الله كذبا, wado kaza Mnyezi Mungu ndrabo. Mayahudi wambe Mnyezi Mungu ngena mwana, wanaswara wamba Mnyezi Mungu ngena mwana, makafiri wa Maka, mamushiriki wamba Mnyezi Mungu ngena wana, wanashe malaika, ne zindrabo, madjini no wanadamu wapviro wezipublie. Idhan, iyo ndizo madjini waka confirme ukaya, karidjasuka udhwani, ukaya ngapvadjo buha tengwe la wanadamu na tengwe la madjini, على الله كذبا, wado kaza Mnyezi Mungu ndrabo. وأنه hakika, كان رجال من الإنس, pvaka tengwe la wanadamu, ani pvaka wanadamu, يعوذون, waka udwenda wetsaha protection, waka udwenda wetsaha uhifadhwifu, برجال من الجن, usoni mwa wandru madjini. Ani wanadamu wadwenda we mne madjini, we watsaha, na mrihifadhi, na mriprotège, na mrisise, na mriheze, hama ndapvo zilo Komori ukaya, haina dahoni ngi waunele djini lahawo, wakao li consulter, wakao liheza waluzisa, ye rifanyedje, ani wadoli. Izo nde ze ndrongo zadoka wakati wa tahaba. Wanadamu waka udotsaha protection hosoni mwe madjini, hauka madama ngwao ghaibuni, ari waka udodhwani uka ngwadjuao ndrongo zilo ghaibuni. Bahi wala madjini, eka wanadamu wende wono madjini, pvupare hana faida ndi, فزادوهم رهقا. Ngwatsingo wazidisha shonga djumwa shonga, wangamifu djumwa wangamifu. Hindri, madjini kwatsu djuwa zilo ghaibuni, madjini kwatsi ne puissance, hama Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, apvo aya iyo ikandza irambe ukaya, haina mndru usaili trumba, ala madjini, haina mndru usaili mgangi, haina mndru yenda una mndru mra masahiri, wandjiyo harumwa aya inu ukaya, engo tsaho uhifadhwifu hosoni mwa mwanadamu hama ndawe, au djini, hama, halaumbwa hama ndawe, au dayi kalaumbwa hama ndawe, فزادوهم رهقا. Iyo ndziya ya wangamivu. Yo wotso wazidisha uwangamivu djuu mwa uwangamivu. Tsiparo zamba harumwa darsi pvanu ukaya, imana kosi communauté ya shikomori, ze dua zahatru kazitsi kibala, kazitsi kabuli, ndapvo yakaya ngasi harumwa shirki rizizima, harumwa shirki, si urema madjini, si utsaha madjini protection, si utsaha wado ripvirilia, ngoono ko yadjo hamba ze mbe, ayi ze mbuzi ne ze nkuhu zafanye malalo zilo malahoni, ne ze hirizi, ne matwalasimu yadunga yapvo. Ila nge tsi ngo rizidisha shonga djuu mwa shonga, tsi bure pvaro tso uranda ziraha za nahana hinu. وأنهم, no ukaya madjini yanu wanadamu wanu, ظنوا, waka ufikiri na udhwani, na huamini, كما ظننتم, ani yala madjini, waka udo dhwani na ufikiri, كما ظننتم, dje namna nyi wanadamu pvanu mdhwaniyo mfikiriyo, أن لن يبعث الله أحدا, uka ari Mnyezi Mungu kana ushinda abahithi mndru yahafa. Ngapvo tengwe la madjini, watso huamini ntsu ya kiyama, ngapvo tengwe la wanadamu, watso huamini ntsu ya kiyama ukaya Mnyezi Mungu kana ushinda abahithi mndru yahafa, idhan iwa permettre ho djinini wado fanya izo wandzao, hama Ibilisa no mwendja wahahe, i permettre harumwa wanadamu wadjire mbaha harumwa shirki na ukafiri. Apvo ngapvo ye daawa yinu, iyerwe madjini no wanadamu, oharumwa ho djini, ari madjini, ngaridjo ziwona, ngapvo ye zisilamu ho djinini, ngapvo ye makafiri ho djinini, djapvo kosi wanadamu, ngapvo waamini no wakufuru. Hayizo, ye aya yadunga yapvo Mnyezi Mungu hamba ukaya, وأنا لمسنا السماء. Madjini ndo wambao, وأنا, si madjini, لمسنا السماء, ani ritsaha rihe uha dju iho, ani ritsaha rihe ho iho mbinguni, bahi pvo raka handza riheye, فوجدناها, rende rundro ha dju iho ho winguni, ani ho ha dju iho, e rundru indi, ملئت حرسا, pvatsodjazwa ma garde corps, pvatsodjazwa yani wandru watso djaya ze ntsanantsa za ho wingu la mararado heya, شديدا, wapviyavu, وشهبا, haina mndru ngena zinga sha mro, mfano mwa pistolet, haina mndru udjo ka handza he o dju mwa wingu yapvo apvaha, na mtso mreme she zinga sha mro yisho. Wende eni yendo heya ngutsoremwa bombi ndzima pvala hatsambaliya awapviza saruha tawo. Bimaana ukaya apvawo mheyo kotsi hama hale karitsudjo uheya. وأنا لمسنا السماء, usiku, ritsaha rihe ho winguni uha dju iho, rende razitunde, فوجدناها, rende rundro ha dju iho, ملئت حرسا, pvadjazwa ma garde corps, wa baze ntsanantsa zaheze mbi o wingu, شديدا, wapviyavu, وشهبا, walo na zizinga za mro, watsingo zivuriza zeri tsentsemuha. Apvo yapariswa ngutso tsentsemuha, e yapveza yasaruha yatawa, yani nguruda si zahe. وأنا, na sisi, ngaristaajabuo, كنا نقعد منها, rika udo riziwa hale, reha ho winguni, ho mbinguni, haswa ndo wingu wa duniya, كنا نقعد منها, rika na plasi zahatru, rado haiho rekantsi, rewangaza, retunda emilendje, ezilawo ihosiha, nezilawo ihoheya, yani rika uzishiya wakati iyo. Waka udwenda wele pvime milendje, كنا نقعد منها, rika udo kantsi ha dju iho, مقاعد للسمع, rika na mikauntsi yatru raka ukantsi, repermettewa reshiya ze habari zilawo ihosiha. فمن يستمع الآن, bahi eni mndru yendo andza he iho apvaha yatsahe, yazitunde, yeshe mba ndrongo yo, يجد له شهابا رصدا, ngapvo ezinga sha mro sha kantsi shimlindao, eka hasiste uheya, ye ba nguremwa sho hatsetsemuha. Rudi, ani ngwa udziwao. الله أكبر. شهابا رصدا. izinga shimlindao. Hayizo, apvo yekandza yonese ukaya, emana ya zinu hindri, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadjuwa uka emajini yona ndrabo, ze ndrongoo waka udozisha ohadjuiho, kwadjaka udja wambe sibuzi, sha waka udja wamba mba sibuzi ndzima, na ndrabo zindji, wadja wambe makuhani ne majini, pvawe majini, weyamba ukaya, wekantsi, wetante, wendjeza zahawo, wamba ukaya, maudu ngapvadjoka udja mvua, maudu ngapvadjo dja djau, ani, waka udo tante, wakati ngazikiri, wakati kazitsukiri, tara yusibu, ani, dela udo mbwa tara yusibu, ani, naripvehero ne ezidjo swibu. Apvo nge apvo emajini wazihilwa, hauka Mnyezi Mungu haka utsaha, we Kur'ani yakandze isihe, watsidjwenda wadweshi Kur'ani inu, wesi hapvo ntsi we djambo ukaya pvala zinu ngo Muhammadi yere wawo ngarizishiyawo, wadwe utunga zawo wehamba, e Kur'ani melanjehe na ndrabo, iyo nde mana waka uzihilwa watsidoheya. Wa anna, emajini ngwambao uka sisi, la nadri, karitsudjuwa, ra karitsushindo diriki, asharrun urida biman fil ardi. Eshinu shari shakusudilwa wandru walo pvontsi, am arada bihim rabbuhum rashada, au pvanu Mnyezi Mungu ngwandzo yawongowe. Idhan, waonesa ukaya unu wongofu waka utsashiwa owandru waenshio pvepvandru dju mwa ntsi, harumwa emajini no wanadamu, emajini wadjohishiya ngwadjohongoha, e wanadamu wadjohishiya ngwadjohongoha, emajini no wanadamu watsodjoshiya ngwadjopoteya. Apvo nge yapvo, iyo nde adabu waifanya baada waishiya. Wa anna, sisi majini, minna salihuna, ngapvo wazakairi, ngapvo wema. Wa minna duna dhalika, ngapvo emajilambutsu, ngapvo wayi, ho djinini, as-salihuna, ngapvo wema wanyongo handro, waamini mara Mungu, woswali hama ndapvo riswaliyo, wofunge tsumu djena mnarifu, bimaana ngwaabudiyao Mnyezi Mungu 100% hama ndasi, si maisilamu rimwaabudiyao. Wa minna duna dhalika, ngapvo watsona haja ne ibada, shetwani no mwandjahaye. Kunna taraika qidada. Riwanyisi ha madhhabi mayili, ndo wahe tauhidi, no wahe shirki, ndo waamini, no watsu amini. Yo nde maana taraika qidada. Yaani, endziya ya shirki, iyo ngiyo na miva mindji. Djabu kwe ndziya he tauhidi, yo ndzima. Idhan, wa minna duna dhalika kunna taraika. Yaani, ritafautishiha taraika, twarika zindji ya qidada. Kawe ni mndru adungu ile soye yono maslaha, hama ndapvo wanadamu hunu duniani pvawe ni mndru yadunge ndziya yono maslaha, wala Mayahudi, wala Naswara, wala Majusi, wala Maswabiina, wala ndrwada na mila, yaani ze ndziya ngizo zindji. Hauka harumwa upotefu ze ndziya zo zindji. Haina mndru yatsoabudiya he hawa nafsi moya, amma ye imani ye ndziya yo ndzima. الصراط المستقيم. Wa anna, sisi majini, dhananna, rika udo dhwani, an lan nu'jiza Allaha fil ardi, ani ngaridhwaniyo, ngariwakinishao kaya, sisi risarikina ya ngariaminiyo, an lan nu'jiza Allaha fil ardi, ka karina ushinda Mnyezi Mungu pvwepvandre dju mwa ntsi, wa lan nu'jizahu haraba, karina ushinda rimtawe haina kote yontsi. Karina humshinda pvontsi, karina humshinda akhira, eka rende, ngudjo lipve majini waamini ye mbepvo, yalipve majini makafiri wo mndro, yadje yalipve zisilamu waamini ye mbepvo, yalipve zi wanadamu makafiri wo mndro. Hayizo, kapvatsi mndru udjo shinda Mnyezi Mungu pvwepvandre dju mwa ntsi hayi. Wa anna, sisi majini, lamma sami'na al-huda, rangu rishiyo wongofu, no nde Kur'ani, amanna bihi, riamini. Rangu wongofu ridjiliya, riamini. Faman yu'min bi rabbihi, bahi mndru udjo kubali hamini mfomi wahe, hadungu ye tauhidi, fala yakhafu, yatsike mhara, bakhsan, na upvunguziziwa ze adjiri zahe ze thawabu zahahe, ولا رهقا, wala kana upvunguzizwa mba ndrongo yo oharumwa ze amali zahahe. Ze amali zahahe ka, he imani, zo tsodjoka 100%, yadjende yalipvwa zo, kana upvunguziziwa, kana ushashiziziwa, kana udhulumiwa mna ntrunda yapvo. وأنا منا المسلمون, hunu hatru ho djinini, منا المسلمون, ngapvo wakubali wasilimu hosoni mwa Mnyezi Mungu, ومنا القاسطون, ngapvo ema wandru wa pewu wahara usilimu, emadhwalimu, فمن أسلم. Amma ye mndru udjo silimu hosoni mwa Mnyezi Mungu, hadungu ye imani, فأولئك, bahi wao, تحروا رشدا, wao ndo walibereha harimwa uongofu, wao ndo waganye uongofu. وأما القاسطون, amma ye madhwalimu oharimwa si, فكانوا لجهنم حطبا, wao ngwadjoka nkuni za ho mndro wa jahannama. Emadjini wakandza woneso ukaya hunu djinini, ngapvo emaisilamu, wadjo uvune mbepvo maudu ntsu ya kiyama, haya wanyongoha ndo hunu duniani, القاسطون, ngapvo emadhwalimu hunu hatru, ikao ngwapviro weshirikiza Mnyezi Mungu na hindru, na uzaini, wadjwandza waamini, فكانوا لجهنم حطبا, wao ngwadjo henda oharimwa omndro wa jahannama, wende wake nkuni na shalilio sha ho mndro wa jahannama. Ngaridjo kaza pvo harumwa ze aya izo, e partie yabaki yapvo ridje ritimizi, yaani mkini maudu usiku wa tauhidi. Pvanu ze aya zinu emana nakusudia ze sura zinu uzidungia, ndapvo yakazi zingazisomeswe tauhidi. Na pvala yahowa, ne djumwa si uka harumwa tauhidi, madama ze sura zinu ngazisomesa we tauhidi, apvo natsobaki nizo, rido mwonesa ne hali ye dahawa ya kiislamu yahadja, ye hali ye madjini yanu yadja pvanu, waelewe dini, waelewe Kur'ani, wayamini, wo ndo watrende wayamini, nge wakauroha pvala, wende waone owananyawo, wabalighishe dawa, djena mnekawo, ndo mwaziwona, mwazidjuwa bo watukufu. Hayizo, yapvo e faida yahatru, apvapvo rakantsi pvanu harumwa e darsi yinu, e faida yahatru, ndo ukubali rishiye ze ndrongoo zadjo harumwa e Kur'ani yinu, rirenge dawa yinu, riyelewe handani, riyamini, ridjaze ze fuba zahatru, ridjuhe riwono wandru zatru, tswandiso odahoni haho, wambiyo wauzaya, wambiyo wananyaho, upare mdrumshe waho no wana, upare majirani, rido fanye dawa, hama nde namna emadjini wafanya, emadjini pvo wesha waamini, watsuenda wamba wananyawo. Apvo nge pvatsu si rakantsi pvanu rishiyawo, ani apvo wapartagewo, eni mdru partage darsi pvanu, apvo esa handiso balighisha. Sha, ngapvo hukaya mdru yarongowe, yarongoze owandru ikao ndo ya lazimu yawarongoze, hauka idawa, iyo nde namna ikao, iyo uparihana, Mnyezi Mngu hatsaha ritsifanye ubakhili. Apvo nge communauté ya shikomori yahatru pvayo, ngarimparawoni, he amri yahe Kur'ani yinu, he amri yahe sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam, eni mdru ulona mashishiyo yaishiyawo, eni mdru ulona matso yaonawo, e mdru ulona akili ifanyo hazi, e mdru ulona mo, yaani ulo mrahafu, ripveze ridunge dawa yinu, rindje uharumwa e tauhidi, rindje uharumwa e siratal mustaqim, rilewe ze aya zinu, ridunge tauhidi. Hauka ridunge tauhidi, apvo iyo ndidjo karivukisha maudu ntsihu ya kiyama, e tauhidi, ndidjo kaurisove ne adhabu ya kaburini, ye tauhidi, ndidjo kaurisove, yaani ne lebala ubangweni kiyama, ye tauhidi, ndidjo kauritsongeza rindjiye mbepvoni, insha Allahu taala, ritawe ze dini zendo kinyume ne tauhidi, ritawe ze وجدنا آباءنا radjuha razihundra, iyo nde namna ya mission. Apvo apve madjini warengele funvu lahawo, emaswahaba warengele funvu lahawo, waelewa, waamini, warumia, apvo apve sha ribakisha ndasi, nyi mwishiyawo, risa ribalighisha, na muamini, mzilunge, mpare wasaya, mcommuniqué dawa, maudu ntsihu ya kiyama, ridje ridungane na Mtrume, alayhi salatu wassalam, hwenda oharimwa le jumba la karama la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madame ya handani kupeha, ani tsika handza ni assisté, riwone ka ngaridjo shinda ritimizi mbapvi, Mwezi Mungu adjaaliya, apvapva wakati ngwendo wahise, ngaridjo toshihane mbapvi iyo riwombe dua, hata maudu insha Allahu Ta'ala, ridjedje rirenge partie ya baki ikao Mnyezi Mungu handisa ukaya, وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. Ngaridjo handise partie iyo maudu ritimize sura kamili, hauka tsu kweli katsina aya zindji, e muhimu nde contenu, inde dawa ya kiislamu ya hali ya hadja, inde hali mitrume wabalighisha, inde hali Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yafanya, ye nukta ya handani, ye point de départ yahe dini yahatru tawhidullah. Apvo nge ngani mparoni nyi wandru wahe darsi, nyi wandru mwishawo e darsi inu, na mdjo harumwa e tawhidi ya Mnyezi Mungu, na mdje muamini Mnyezi Mungu mdzima yariumba wayeshe, mtrawe masoyo ya hatwari ya tsambalayiho, iyo nde mbapvi raka handza ritekeleze usiku wa leo unu, e mbapvi iyo ngedjo tosha be masihu yesa yakubu, Mnyezi Mungu ende yadjaaliye mbapvi mwaisha yapvo, mwihifadhwi, mwirépété, ngaridjo hwendjezeza baki yapvo maudu, insha Allahu Ta'ala. Mtsirentsi, upartagé, wani upveshe wananyanyi wabaki, ro walo hule, ro walo karibu, baye Mtrume amba ukaya, nyi mwaka pvanu, mtsidwazo watsuka pvanu, mwabalighishe, baye iyo piya ngamtsingo hundana na ze adjiri, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ngapvo namke radhi rikaze yapvo hata maudu tsena, insha Allahu Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك وخذه أخذ عزيز مقتدر إنك على كل شيء قدير. رب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo womba walo wade Mngu wawanike unono, walo na haja mbali na mbali Mngu yarole yezo, heze haja mbali rilo nizo, nano wahafa udjumwe la ilaha illallah, Mngu warehemu awasamihi, yaripvwene shari shahe le bwade bili inu, Mnyezi Mngu aritoleze taabu zinu. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo womba mbitse masihu mema, nyi ne ze famiyi zahanyu, hata maudu tsena, insha Allahu Taala. Ba ngaridjo waswili salama, ngaridjo wadinu mdzo unu, ristahamiliyo harumwa ye daawa ya kiislamu, ristahamiliyo harumwa ye dini ndrahafu idjisawo inu, ritawe ze dini za maguyi, ba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala katsiradhi nizo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وجزاكم الله خيرا والعفو منكم. Maudu tsena, insha Allah. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.